Banku Emerjénsia Hospital Nasionál kontinua halo atendimentu ba pasiente sira iha komemorasaun Loron Restaurasaun Independénsia. Timor-Leste komemora Loron Restaurasaun Independénsia ba dala 23 iha loron 20 fulan Maiu ne'e, ho isar bandeira iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, no atividade hanesan mós hala'o iha kada munisípiu. Maibé pesoál saúde sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua halo atendimentu ba pasiente sira iha loron espesiál ne'e. Tuir observasaun GMN husi loron pontu toleránsia segunda to'o tersa ne'e, pasiente sira ne'ebé presiza hetan atendimentu urjente kontinua halo tratamentu iha emerjénsia Hospital Nasionál. Pasiente sira ne'ebé ba Hospital Nasionál ne'e balun ho moras ISPA, asidente no moras seluk. Ho komemorasaun Loron Restaurasaun Independénsia ne'e, Hospital Nasionál la iha atividade isar bandeira, maibé Konsellu Diretivu hala'o de'it limpeza jerál iha resintu Hospital Nasionál Guido Valadares. Ekipa kobertura, GMN.